A was zapraszam teraz na fragment filmu, który wszyscy bardzo dobrze znają, ale podobno ten śląski przekład jest jeszcze częściej oglądany niż sam film. Kaj lecicie, nie zdążymy na fligra. Kej familio muszalików wybrała się na urlaub. Fliger nam pitnął? Nie, jeszcze nie. Łojerona! Zapomnieli się o jednej małej rzeczy. Mam takie przeczucie. Zawarłeś wszystko? Ja. Światło we izbie żeś zgasił? No zgasił, co my jeszcze mogli zapomnieć? Becik! Są w doma. Mamy doniesienia z okolic piekor śląskich, aby to miała co banda hacharów, które się mianują wodnite pierony. Synecku, wiemy, że Ziedrin to dzieciątko z geszynkiem. Wydupiej z placu. To je moja chałupa i muszę ją bronić. Kaj mieszkasz, nie mogę ci powiedzieć, Boże, jego rolim. To je ino bajtel, co nam zrobi bajtel? Bajtle są głupie, wiem, Bożek był głupi. Tyś dali je głupi. A z nami już Niklaus, czyli Mikołaj Wilga, twórca internetowy. Witaj. Witam pięknie. To dalej ludzi śmieszy. A już tyle czasu upłynęło, no. A dalej się to jakoś trzymie. Nieśmiertelne. Nieśmiertelne. Jak Kevin. Tak jest, dokładnie. Słuchaj, zacznijmy od szpasu, ale to jest nieaktualne, boś ty teraz spoważnią. Znaczy nieaktualne. Troszkę spoważnił, troszkę się zmienił, jakby to powiedzieć, ten profil tej całej działalności. Bo że się od takich, jest. Znaczy do szpasu coś dali, ale od takich stricte tych trailerów i tych przeróbek, tych przekładów na śląski, do takich bardziej trochę turystycznych, ciekawostkowych, takich regionalnych, coś o moim mieście, o Bytomiu, coś tak troszkę bardziej poważnie, no, tak jak do my. Bardzo mi się podoba. To jest takich poważnych rzeczy, to tam jest z zeszłego roku, to jest dużo takich pierwszych razów. To opowiedz o tych twoich pierwszych razach. Ja, no muszę powiedzieć, że bez ten łoński rok to, że się tak troszkę, tak pięknie powiem, rozwinął jako Ślązok, bo i pierwszy rozrzech był na Polterze, i to w Bytomskim Bobku i pod Koźlem, był żech też na Święceniu w Strojach Chłopskich w Rozbarku. Widziałam, gryfnie żeś wyglądał. A, dziękuję pięknie. Bołżech na jarmarku na Nikiszu też pierwszy raz, Bołżech pierwszy raz na Kwarkach. Wzrósł, że tak pięknie powiem, w tej śląskości bez ten rok. No bardzo mi się to podoba, naprawdę. No i cieszy mnie oczywiście, że ta Śląsko-Gotka jest w internecie, że ją ty promujesz. A jakie byś uznał takie najważniejsze wydarzenia właśnie związane ze Śląskiem, z Gotką z zeszłego roku? Bez całki ten rok 22 Moska było takich wydarzeń od tej strony literackiej, bo mamy kolejne te przekłady na Śląsko-Gotka. Mamy też taką moc, myślę, ważną książkę od pana Jaroszewicza o zasadach pisowni śląskiej Gotki. Oczywiście był gościem tej Pozór. Wspominali my to dzisiaj. Myślę, że to jest taki jeden z główniejszych wydarzeń. Mamy też dali Gotka... Cytozium, poprawiasz się? Tak moc ciężko ją jest dostać, że dali nie umia się obsztalować, ale... To daj się, to mi pożyczysz, to się podczytam. Ja, pożyczę ci. No i co? No i dalej ta Gotka włazi do tej przestrzeni też publicznej z rozmaitymi efektami, rozlepszymi, rozgorszymi, jak te rozmaite tabulki po śląsku napisane we sklepach, jakieś śląskie produkty, jakieś regionalne tydnie, które są robione w rozmaitych sklepach. No i tak jak godem są rozmaite tego efekty, ale idzie obejrzeć, że coś się dzieje w tym kierunku. I ja widziałam taki twój filmik, że nawet Google nauczył gadać po śląsku. Ja próbował Google uczyć po śląsku. Powiedz mi, bo jeszcze chciałam cię zapytać o jedno, coś co my gadali, jak my się pierwszy raz trafili, o przeklinanie. Ja. Ja tam trochę gadała, że tak może tak za dużo klnieznie. No i widzę, że zrobił taki filmik, znalazłeś uzasadnienie. Można jakoś podświadomie, że do tego nawiązał, no ale okazało się dzięki tej książce, z tego co pamiętam, ona się mianuje o agresji w polszczyźnie śląskiej, i to jest na przestrzeni 150 lat praktycznie. No i okazało się, że nasi praojcowie też kleli, idzie powiedzieć jak pieron, że to nie jest tak, że dzisiaj ino klnymy, bo ja myślę, że ja uwierzył i też mocka Ślązoków i w ogóle ludzi my uwierzyli, że kiedyś Ślązoki nie kleli, że kiedyś najgorsze słowo, jakie mógł powiedzieć Ślązok, to było łopierona, a dopiero potem te takie brzydkie słowa to przyszły na Śląsk jakoś z Polokami po wojnie, a to nie ma, prawda, bo Ślązoki zawdy kleli i są tam takie przykłady, które sam nie mogę wymienić, no bo są richtig takie łoszczliwe. Ale my możemy fragment obejrzeć, taki to się nadowo. Cytaty, które wam przytoczę, są soczyste. Ci prawie tak przyjdzie jak twojemu ojcu, bo ty zdechniesz jak pies, ty dioble. Ty dioblo, ty to.
Ty diobli fajnioszku, ty dioblo motyko, ty larwo przeklęto, ty różańcowo, bo do różańca no leżysz, a dioboł ci u nóg wisi. Ty smarkaty koniu, ty masz taki żółty wąs i gąsiona, my ci ja utrzymy, twoja gorzołka nalej mi sam do życi. Ty zasrańcu smarkaty, ty mody pragliwcu, ty uczpiotańcu łobejscańcu, ty czorno bestyjo, ty smarkaty byku, ty nogoniu, ty chlubniku. No słuchaj, Niklaus, powiem ci, że w ogóle nie znam śląskiej gotki. No ale to jest takie piękne, bo to są takie zabytki, których już się dzisiaj raczej nie słyszy. W to do kogo głodu, ty studio belski uczpiotańcu, można kaść tam na jakiejś głębokiej wsi, kaść pod Łopolem, jakieś musimy stażiki. to wprowadzić. I w telewizji, ty w internecie. Myślę, że to jest piękne właśnie, nawiązywać i też propagować. Propagować, ale takie kluncie na poziomie. Ja, takie na poziomie. Słuchaj, a chciałam cię spytać, bo ty już właśnie zacznij od tego, że już tyle lat na tym YouTubie. 10 ty teraz 10-lecie żeś obchodził. Ja, 10 lat. I do Piekor żeś przyjechał z tej okazji. No, Bożech, no cóż mogę powiedzieć, to już taki trochę idzie powiedzieć senior YouTube'owy, nie? No, tak. Bez to cię zaproszą na sofa. A, to pięknie, dziękuję. No i do Piekor, ale żeś nie wpadł na kawę. No nie, dopiero głównie jada do Bazyliki jednak pożykać, no to jest takie szczególne miejsce też na Górnym Śląsku, ale rozrów dojeżdża do Piekor, no Piekary, Bytom, Radzionków to są takie wszystkie mi bliskie jakoś od dzieciństwa miejsca, które rod nawiedzą często. No dobrze, słuchaj, tak, ja wiem, żeś się rozwinął w rozmaitych kierunkach, ale może tak na koniec jeszcze wrócimy do tych początków, do tego dubbingu i może takie zadanie ci dam dubbingowe. Aha. Nasza czołówka. Dobrze. Ty dałbyś rada? Tak. Przekładna się podłożyć, co i dolda tam godo, okej, ciśnie tym Ja tam bifej. nic nie godą, nie? Co możesz wymyślić, no ale... Dobra, no to możemy to zrobić. dowómy. Ło, pierona, 100 diobelskie pierony, już zaś musza ciągnąć tym byfy bez te wszystkie miasta. Już we łońskim roku, że go tyle ciągła i dali, i go ciągna, i cisna. Ja nie wiem, ja już chyba więcej nie dam rady. Ja wiem, ja się tym byfy przedom i do tego studia by jeździła na blank nowym kole. No i teraz się mogę zacznąć. No super, bardzo mi się podobało, więc chyba se zmienia czołówka. Polecam się. Dziękuję ci bardzo. Słuchaj, my zaraz przechodzimy do sądy wybranych, no i fajniejszych kąsków z całego zeszłego roku, ale ja cię zapytam właśnie o słówko. Aha. Jakieś twoje ulubione, no i fajniejsze? Śląskie słówko. No myślę, że ten plac, bo jednak całkie dzieciństwo na tym placu, tam my za bajtla wyrobiali, grali w futbol, zwisali z klopsztangi, bez to ten plac bych powiedział. Dziękuję ci bardzo, a Dziękuję. was zaproszę na sonda.